I tut mai-in khatvei thungetna lakhawm leng uh thang. I zaksa mah bangin tu laitak ei nuamtaka i kikhop theih hangin a kikhawm thei lo hong nusia Ta Mung hi a, a inntek sem pen ei pawlpi ka cih teh, a siluang omna inntek a sem, a siluang ahi lo pen ei pawlpi Pa Kam Note ahih manin nakpi tak i dahpih a, tua ahih manin kikhopna zong i kim theih zah ding kikim thei lo hi cih tua thungetna khat nei leng uh thang. Nasia takin tua khit ciangin tua vai tawh kisai in zong bangmah kei bang ho man het lo in, tu zingsang nai 6 khawng a kipan in Pa Kam Ngaih a gil zan khuan a sa pen emergency pai in, ka phone lah Vanderbilt hi in, a nuai lam hi in, ka phone in na sem vet lo, lai ngah zo vet lo, kei lah ho thei lo teng tawh, tu dong kei bang pai thei nai lo. Tun Pa Kam Ngaih pen a kal a suang om na hi in, tu zan zong giak suak thei lai cih khat tua kizato in, Niangtawng in hong laih ahih cianga kei in tai suak thei cih teng tawh khat om, thu ngetna i phawk ding. Tua ciangin a Nu Niang nu zong Topan lem a sak le a inn a ciah thei ding a vante, a van kisamte order in tua a tun ciang a inn a ciah thei dingin kikhop theihna lam, inn zotna lam ung manawhsak ahih man zong tua lungdam ko a dam siangtho nading zong thu ngetsak lai leng uh thang. Tua ciangin Pa Mang, Pa Pau Mun Mang zong na a sep kik zawh dongah Topan damna hong piaksak ding pen i thungetna hi tawntung hi cih dam lo tawh kisai le Pa Kam Note innkuan mahmah zong amau inn a siluang om ahih manin pawlpi in zong i puakpihna i theih bang tekin kikhop khit ciang ahi zongin i nasep loh kal ahi zongin a man theite in i zuat theih a, i kip i mel bek i kilah theih nadingin zong tua hong gen sawnsawn ing. Tua lo dam lo a gim deuh i om hia le pawlpi sungah i phawk dang bang tekin maw, i vekin thu ngen ngei ngai ni. Halleluiah, Topa Pasian, tuni-in halleluiah, Topa. Vanglian ka Pasian, nangma khut lo-in Topa kote lawhcing lo ding hi ung. Halleluiah, Topa, na vangliatna tawh kuam inla na Kha Siangtho in makaih Topa. Oh, halleluiah, Topa. Ta Mung a nuntakna bei a, Topa Pasian, America om zong cim man lo ding hi Topa, himah leh nangmah in Topa, ama nusiat a zi ahi zongin, inn lam a om, Kawlgam a om nu le pa, sanggam u le naute tungah hehnepna cing hong piaksak inla, hehnepna neipa Topa Kha Siangtho in na khempeuh hong sem a, hehnepna nong piaksak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Topa, tua bek tham loin Nu Niang nu a dam loh zong a kha a pai, a kha a sim hi ta a, amah le amah a kivek thei dingin, a ngei a bat theihna dingin damna hong piaksak in. A kawngguhte, a khutguhte, a ngawngguhte a kipanin a kipelhte tangkim a, Topa Pasian, a ngei bang a dam a, a ngei bang a zat kik theih nadingin damna Mangpan damna hong piaksak in. Pa Pau Khan Mung, Topa Pasian, Pau Mun Mang, Topa, Pa Mang, a pumpite, a taksate tu laitakin a deih bangin zang thei loin, Topa Pasian, nangmah in a deih bang a zat kik thei a, a zi a ta a man a vak zawh dongin sanggampa Pa Mang tungah damna hong piaksak in. A nupa un cidamin ngei banga Topa na sem kik zo a, zi le ta van zo ngiat dingin Pa Mang nuntakna dam siangthona hong piaksak in. Upa Kam Ngaih zong Topa, ka lam suangte, tuzan a nek zatui zahate hangin paikhia dam siangthona nong piaksak dingin na hehpihna, hih thu khempeuh Topa Jesu ka Pasian na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Khutbeng. Khutbeng ziahziah tu phot ni le. Lai Siangtho hong sim masa ning inah tete a kigen nop tuamtuam zong gen to kawmkawm ni inah. Malakhi i cihna le bang i phawk a le. Sia le. Sawm a khat. Malakhi i cihna le sawm a khat. Na khat i lawhlak le i mitkha luai e maw. In gentehna in Habakuk i cihnak le bang ai ta. Ankungte bawngbuk ah, lawibuk ah ci ni mai thei ding ah. Cih dan kha i lungsim om pahpah e. Tua hi cianga Malakhi Lai Siangtho kong sim dinga, nuamtakin tutsa in ngai un. A lian 3 a neu 9 le 10 hong sim ning. Na minam bup un keima neihsa hong guksak na hih manun note khempeuh tungah samsiatna hong tung hi ci. A deih danin a ni sim ni ci leng, na minam bup un keima neihsa hong guksak kei le uh cin note khempeuh tungah thupha khempeuh hong tung hi. A deihna hi ve tua. Lai Siangtho a behlap hi tuan lo maw? Kei mitlim lang a nai, a gamla mun a nai mu mel lo ve maw? Mitlim lang zaw a tuamtuam hi maw? Patungte pawlah, Sia Michael te pawlah bel mitlim lang a bul le a nai mu in a gamla mu lo le. Tua hi cianga khat veivei te maw, i mai-a dingte mitlim lang hi khawng a sitai kisa thei e maw? I neu lai-in mitlim lang bulh khawng eng mahmah ahi ve. Ahi na a kilawmsa e. Sia Khai Suan in ka neu lai-a ka en mahmah, ka thunget ka ngah loh pen lungdam lua ing ci mawk ahi ve. Bang hiam cih leh suaiha bekbek bulh phei zeizaite ka eng lua ci mawk ahi ve. Tua thu ka ngenngen in Topa in hong pia loin ka lungdam lua ci hi va. En i neu lai khawnga suaiha bulh khawng i te zengzang khawng pen hampha sa he. Tua hi cianga nidang a mi gen leng ei pawl thei dih cia, mi gen kei nin tua dan mah a, a nai muten lai a sim cianga a plus ci ei ve maw? Lai hi ci sim in ci ei nga ci hi ciang en ei ve. A hi ciang en in hi ci lai sim zel in hi ciang en ngengan kiphasak se le en ci thei ei maw? Kisitaisak thei le ci thei na. Tua cia kei a, a gamla mu hi na. Kha miat man hi na. Halleluiah. Halleluiah. Hi maw? Hoih takin hak leng a sung dong mu thei hi. Pasian in tua dang piak hi na. Tua hi cianga hi a nai ka et cianga a gamla en na dia kibawl hi maw, a nai ka et cianga tawm khat hi ci hi kiau ko den kei kai ve. Tua hi cia nai muhna zah tawm khat kibawl lo hi cianga maw, hong thei siam vo. Tua zong sermon khat hi. In sawmna ah ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et dih un. Vantung kongkhakte hongin na hoih, note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Halleluiah. Na hoih. Ci sin vua le hehpihna tawh. Na hoih. Na hoih ci mawk e maw? Na hoih i muh nop leh a lampi om e, a dan khat om e. Lai khawng fung khawng tawh mai kicontrol kei lei pawl, ciak vang lak leng nai khawng a en thei lo pawl i cianga Lai Siangtho ah Pasian in mihing lam pana i kalh theih ding maw, i kiciam theih ding khat bek hong kalh e. Mate sungah van le lei tawh kiciam kei un. Pasian min tawh kiciam kei un maw, thuhilhkikna ah. Bangmah tawh kiciam kei un. Samzang nangawn, a kang nangawn vomsak thei lo, a vom nangawn kangsak thei lo ci-in a hiang, tulai bel a vom, a kang bel a vom zazut in ah, tawmvei sung bel vom deldal pawlkhat bang nung a kua le ka muh khat, a lei nangawn vom sitset e, a lu lei nangawn maw, nak vom hi ven. Na om khak vua le khun lam sin vua. A lei nangawn vom liang hi ven, na sel huai ven tua. Tua dan a kiciam lo ding ci. Bang hang hiam cih leh vantung pen Pasian tokhom hi a, leilak pen a khengakna hi ci ve. Vantung Pasian tokhom in leilak pen a khengakna i ciang a, Sia En Cin Pau in tua hi mawk leh Pasian pen a ngaltak sau mahmah hi lo maw ci. Pasian ngaltak sausak mah e. Van a tu in a khe hi tan ci leng, lei pan a van kikal pen a ngaltak e maw, i tut ciang a tua na ngaltak, ngaltak i thei hia le? Hong um mai mah veng a. Ngaltak hi zeza e. Hi e maw. Tua i ciang a kiciam thei lo ding ci. A hiang hih lai-ah bang om hiam cih leh Pasian i ze-et theihna nam khat bek om ai ve. Pasian hong kalh khat bek om. Kei vankung kongkhak na hoih kholna a cih ka simkhak sima kua phawk ka hiam cih leh Pa Khup, Upa Thang Lian Khup, Pa Khup, Thang Lian Khup phawk mahmah ka hi ve. A gen bel zui nuam leng ama gen teng zong a kicing luai maw, i bilkhah luai. Aman bang ci piak hiam cih leh tax hong khat ma maw, hong lak ma a, a sum lut a, sawma khat a khia hi ve. Tua hi ciang hih lai-ah ei lam pana Pasian tungah i kamciam theih, i kiciam theih pen bang hiam cih leh sawma khat bek tawh kiciam thei ci. A hiang ei tua hi loin uplahna tawh kiciam thei ve. Uplahna. Thu ngen in ah i thunget pen kimuang lo ci ni, um lo, i ngah ding ki-um lo. Tua hi ciang a, tua cih ka cih kei leh bel ngah kei ve ning aw. Hi pian ahi ve. Tua tawh kham kei leh ngah kei ve ning aw. Khatna bang tawh kham ding ka hiam, ngaihsun de du. Antang thu ngente mai-ah lungdam ko ding. Nong tua cih leh pawlpi leh na mai-ah teci pang ding, lungdam ko ding. Cia khapna tam e, mihing lam pan. Tua khapna maw, a taktakin ci leng, tua kiciamna pen ei a hi lo, ei lam pang hi lo. Men saih cin maw, mihing lam pan a ding hi lo. Hih pen bangah kimu khia hiam cih leh, thuih e lo, Piancil a lian 28 a neu 19na en lehang. Jacob pen a u kiang pana a nu i vaihawmna tawh a tai tak ciangin ah mun khatah lau a hong lup ciang zanin Pasian ompih ahi ve. A hiang tua lai aman bang Pasian kalh loh thu aman bang kalh hiam cih leh, Topa Pasian aw, tuni in ah tua kipanin hih lai panin nong ompih tawntung a, ci e ve. Ka paina lampi ah lawhcing tak nong tunsak a, zi le ta nong pia a, kilehkik a, lam ka nu ka pa ka sanggamte tawh nuamtaka nong kimuhkhopsak leh, ci aman kamciam e. Pasian in ciam peuhmah lo. Tua a gen hi lo. Aman a ompihna a lak ahi ve. Ama ompihna a lak ahi ve. A hiang a Jacob in tua lai-ah kiciam in aman um hih pen tua ci kei leng tangtung lo ding hi. Tua tawh kham kei leng ei bang hi leh ka laisai tukum bei ciangah thupha hong pia nong tua ci a leh bawng khat tawh, khualam bang pen keel khat tawh cih maw, vok tawh, sial tawh lungdam ko ding hing cih lamsanga Pasian tungah ei le ei a mangkalh lo a kiciam nam ahi ve. Tua peuhmah pen a taktakin maw, uplahna thungetna kici. Tua lam pen ei a ding hi lo. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciah tu bansiah Pasian tungah thu i ngetteh, la i sakteh, biakpiakna i piakteh, Akhan in zong na kiciam ei, gal a do in. Tua gen man kei ni. Tua bang hih tak ciang, Topa aw, nong tua cih leh sawma khat manman kong pia ding hi, cih namte ei a hi lo. Nong tua cih leh mantak a kikhawm ding hi, cih khawng bang ei a ding hi peuhmah lo. Tua hi ciangah hih lai munah bang kimu hiam cih leh, Lai Siangtho siamte in ah Jacob Bethel ah kiciamkhial hi a ci a. Pasian kalh loin kiciam gawp ahih manin a pai kik ciangin a it penpen Leah a zi nihna ci ni maw, ama ngaihzawk Leah pen Bethel a tun kik ciangin Benjamin suak a, ama nau suahsihna Bethel ah thuak mawk ahi ve. A zi it penpen tua la si mawk ahi ve. A u kiang tung lo, a nu a pa kiang tunpih lo. I cih ciang Pasian mawhna hi lo, Pasian dan piak zong hi tuan lo. Pasian in ah a dan thuaksak zong hi tuan lo. Aman Bethel ciang a dingah thu ngen kha hi. Kiciam kha mawk hi. Tua hi ciangah tunin ei i kam pen mailamah bangci leh hoih hiam, Topa a dingin bangci kalsuan leng na hoih i cih ngah thei ding hiam cih pen ngaihsun ding. Na hoih i ngah theih mah banga na hoih lo zong luang veve hi mawkin, hong luan theih loh nadinga ei man i muk pana a gingkhia thu pen kidophuai mahmah. Thu khat maw, i lungsimah a om laitenga a gah piang lo. I lungsim sungah i koih laiteng kuaman za lo. I pumpi i ngaihsutna bangah i pumpi a tatkhiat kei leh mawhna thamat om nai lo. Gamtang lo ahih cianga ngaihsutna ciang ahi ve. Ahi hangah hih lai-a i ngaihsut khat zah gingkhia leh tua pen, tua in a sep ding teng sem ci diam aw, a za ding teng za ci diam aw, a kikholna teng a kikhol ci diam aw khat om ahi ve. Tulai electronic system pen hat mahmah in ah, tua nunglam tua gen hiam, hin hiam thei keng hi lai-ah. Tua dinmun in hih phone system khawng a paito leh 2025 ciangin misisa pen kihopih thei ding hi cih upna nei. Samsung ten kizang thei ding hi, a sisate kihopih thei ding hi, a ci liang hi ve. Hih i phone te tawh. Bang hang hiam cih leh, tun hih sungah na tampi cing ci ni maw lai. Hih sungah a kilawm lo zah dih hong suak naunau hi ve. I muh i zat vang wifi omnate bangah maw. Tua hi ciangah tua zah donga gam a kikhang to hi. Tua hi ciang ka gen nopna ah, tuni-a mi in hih za a kipilna tawh a gen pen tua banga piang thei ahih leh Pasian kammal pana hong gingkhia i aw pen mun khatah kikhum hi. Ni tawp ni ciang tua dungzui in thu hong kikhen ding hi cih Pasian kammal pen kikhum takpi ding hi cih pen ken um hi ngei. Tua hi ciangah hih kammal pen, hih gingkhia pen bang hiam ci-a i kitel mahmah a, a ginkhiat ding mah ahi hiam ci-a ngaihsut huai hi cih a gen nuam hing. Kidop huai hi. Teteh pau ding kilawm mah hi, kilawm lo mah hi ci-a ei thu-um mite in ah i ciapteh theih dingin hih kammal pen gentehna in ah a laisai tukum bel ka nasepna ah saw, pek khat bang khan le bel, lungdam bawl ciang bel tua khawng hih gawp ning cih dan khat a i cihkhia, i cihkhak mawkmawk le gingkhia ta mawk ahih cianga en phawk lo thei phawk thei. Tua dan lamsanga mi kal ahi lo, Pasian kal ahi lo, ei le ei a tua bang kiciamna lam pen zat loh ding hoih hi, ei lam hi lo hi cih pen tunin hong gen ing. Thukhente a lian 6 a neu 38 pan 40 en lehang, Israel mite, Midian mite in ah a mat tak cianga Pasian in, Midian mite in man in ah sal a om tak cianga Pasian in a honkhia ding kua sawl hiam cih leh Gideon sawl hi. Gideon sawl in ah, Gideon kiangah Topa in hoih taka hopih, nang ompih ding hing, pai in ci. Um zo lo ahih cianga, hong ompih takpi ding na hih leh lim khat hong lak in, hi ta hi. Ei pen, ei Zomite zong lim i cih gentehna in ah a uk pha deuh hi. Cikping ham le i neu lai, cikping ham le misi baih di mel theite om hi ci-a lau a, meikiang bangah kitu in lau a, i nute i pate angah kitai hi ve. Cikpi bel thei lo mata tunen. Tua ahih kei leh zulei in ah lamto kan le i ma kikhak hi ci-a a sukkan dinga a delh ngeingaite ve. Aina, khualzin in ah thu khawng kineih pian ding nidanga Tonzang gamte bang, Tonzang Tedim gamte, Tedim ah Tayazi zum ah thu kineih ding khual a zit cianga gualzawh dih ut tek ci ni. Zulei in kantoh dih, zulei lamtung a kan ding a muh lian le hat pen matai a khianga sukkansak teitei dan hi. Bang hang hiam cih leh zulei in to kan leh hoih lo hi. I mang nangawnin khautang mang man leng a nuam mahmah te ve, tangtung kei zong maw. Mang lah thupisak, sai cih a tuamtuam lah thupisak. Tua dana upna a neite. Tua ahih cianga hih lai zong Gideon in tua dana upna nei ahih cianga bang ngen hiam cih leh, hong ompih ding leh Topa aw, bangbang ahi zongin ah nong ompih nading lim khat hong lak in, ci maw. Tua lo a up sawm lo. Sai khat lak. Bangci lak ding na hiam cih leh, buhtual tungah tumul koih ning in ah, tua buhtual a tumul khempeuh daitui kawt henla, a dang khempeuh keu hen ci-in vantung mi tawh kiho. Tua leh zan khat tua bang hih pah. Hong hih cianga bang gen hiam cih, bang om hiam cih leh zingsang khuangvak ci ni. Khuangvak cianga a dang khempeuh keu dikdekin, tua tumul pen kawt lua kisa, la a a suk leh a tui hai khat om ci liang tawh. Tua cianga Gideon lungkim lo, um taktak thei lo. Topa heh ken, khatvei bekbek hong thum lai ing. Tua dan mahin tumul a pol mah buhtu lakah koih ning in ah, tumul bek keu henla, a dangteng a kawt leh nang Pasian na hihna hong um pan, nong kilatna hong um ding ka hih manin tua bangin hong hih in, ci leuleu in. Tua tak cianga zan khat tua bang ahih leh buhtu khempeuh kawt dimdem, tumul keu sitset. Tua ciah um pan ahi ve. Tua hi cianga Topa Jesu in hong mu lo a, hong mu a umte sangin hong mu lo a umte in thupha ngah zaw hi ci ahi ve. Ciam sehseh lo a na piak sangin, ciam tektek a na piak sangin ciam kul lo a sawma khat i piak pen Topa lungdam zaw hi. Halleluiah. Tua pen Pasian hong kalh hi a, tua lo a nang ciam mana na piak pen nang le nang a kikalh ci-in Topa in hong ciaptehsak hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni, tawm khawng. Tua hi cianga tunin eite pen Topa bangbang ahi zongin ci-a sawma khat pen pawlpi ah i piak ding Topa in deih hi. Tu laitak tax return a ci tawh, tax refund a ci tawh om in ah, a return lai si, a refund zong pawlkhat hi si in ah, nasemte bang amah a lak hun khat a pia kik hi in ah, piak beh tawh a gawm ahih cianga amau piak bekin cin lo ci. America kumpi in tax a lak a piak kik pen gamdang a te a hi loin hih lai-ah a mite mah a piak ahi ve. Tua hi ciah tuni-in ah a khawn i cih pen hih Lai Siangtho ah a khawn a kilak pen Sawma khat a kilak pen bang pan kipan hiam cih leh sawma khat a pian nang gen masa phot ning ei. Abraham in Lot-te innkuan Sodom le Gomorrah kitengin galten a mat ciangin mite in Abraham kiangah, na tapate a neihsa teng tawh galten man ahih manin, ci-a thu a zaksak ciangah Abraham in a galkapte tawh va delh a, a delh ciangin Lot-te innkuan va honkhia zo in lungdam a gualzawh galzawhna tawh hong ciah uh hi. Tua galzawhna tawh hong ciah ciangin siampi lah hi, kumpi lah hi, Jerusalem om Melkhizedek in va dawn a, a dawn tak ciangin Abraham lungdam ahih manin sawma khat kong pia ding hi ci na gen pah hi. Lungdamna gualzawhna hanga sawma khat a kipia hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Thukham hi lo hi. Thukham a om ma lima a kipia hi. Thukham a pian ma lima a kipia hi. Melkhizedek tangthu pen Lai Siangtho a tu dong a unaupi kithei lo, a nu a pa kithei lo, a pianna kithei lo, a sih hun nangawn ciantak kithei lo. Bang a deihna hiam cih leh Pasian om hi. Pasian in nu le pa nei lo hi cih a deihna in tuni dongin sakzeisian tampite in a at at hangin a man in ah Lai Siangtho a kigen lo hi ci. Ka gen nopna Melkhizedek thu hi lo zaw in ah i theih beh dingin ka cihna. Siampi Melkhizedek pen a pianna, a paikhiatna bang le bangmah kikan thei lo hi, ki-at lo hi, kithei lo hi a kici hi. Tua ahih manin ah hih lai munah bang gen nuam hiam cih leh sawma khat pen hong piankhiatna pen pawlkhatte in tanglai a thukhun sa in ah thukham zui lai ding maw, zui nawn lo ding cih lama ngaihsun kha ahih manin ah hih thukham tawh kisai lo a, thukhun tawh kisai lo a, lungdamna tawh a kisai, gualzawhna tawh kisai a hong pai ahih manin ah tua hong gen beh ka hi. Tua hi ciangin hih lai munah Topa in a gelna ah khatna ah ei pen Pasian tawh i kiciam nadinga sawma khat, lo, Pasian tunga i kiciam nadinga, Pasian i ze-et theih nadinga hong piak pen sawma khat bek hi a, tua lo kammal dang tawh kiciam theihna om lo hi. Ei lam panin ah bangmah nong tua cih leh cih lam tawh peuhmah tawh mailamah ei thu-um mite in, Topa tukum nong tua cih leh, accident, gentehna in accident bang tuak munte in tukum accident nong tuahsak kei leh bel sawma khat mai kum teng pia pan ning na cih leh bel Topa in tuaktuak inla hong pia kei uh cih leh zong kingah lel e maw. Aina Topa in dawng dingin tuaktuak lecin zong bang nong pia kei dah lel kei maw hong cih leh zong nial thei om lo. Tua pen tuni-in ah ei kiciam nading lam pen tuni-in ah tua lam hi lo zaw hi. A nihna, i neih lohte tunga kiciam ding hi lo ahi ve. Mai tukum nidang lo i khawh lai Topa tua kum peuhmah pen buh bungza hong neisak lecin sawma khat mana man pia ning cih pen Topa in deih lo hi. Ci thei lo ding ci maw. I neihsate tung beka aman hong nget ahi ve. I neih nai lote duhhop mana, hauh nop mana, ngetbeh nop mana, ngah nop mana, ei i nget, i ngah nai lote i ngah nop mana ciamna hi lo hi. Kamciam hi lo ahi ve. Khat veivei ciang ei bel na khat peuhpeuh kideih in, kikamsiam ci ni maw. Nunglama Sia Thang Lam Mung a gen khat hi ka sak. Leitung khempeuh pia thei hi leng cia ZBC sunga la khat sum don cia la saksak khat om ahi. Leitung khempeuh pia thei hi leng pia nuam ing ci-in, leitung khempeuh lah Topa nong pia kenteh a cih dan khat a, ei pen leitung khempeuh pia thei hi leng ci-in, mihing pen i neih loh, gentehna in ah tu lai bangin pawlkhatte in thu ngensak in ah, nunglam khawng ei pawl ahih ma hi in, Guam khawng ka om lai bang pawlkhatte in lawtu maw hi, nambat khawng uk mahmah hi ve. Thu ngetsak in million 1 ka pauh leh, teng 1 pia dih ci maw. Tua dan hi leh ken pauh zaw ning, nang teng 1 ken pia zaw ning, ken pia zaw ning ken ci ka hi ve. I neih loh pen zek lamsang pen kihanciam mahmah e. Ei ahi lo ai cia zek nuam e. Leitung bup taktak bang pia le bel pawlkhat bangin bel pia tuan a um lo ka ve, sawm a khat lian bang. Sawm khat nei in pek khat pia lo in pen 1 million nei leh teng khat khebau ngam het lo ding a ti sia. I neih loh mana maw, million khat i neih loh mana pia ding piakkhiatna kihang ahi ve. Nei leng maw kihang het lo ding. A taktakin a hang dingte a neih zahzah tungtawn a hang hi. A citak dingte a neihna tungtawn a citak hi a ci hi. Tua ciang hih san munah ka gen nop ah Pasian in mailam i vision na tungtawna ong kal hi lo a, tua i neihna tungtawna ong kal ahi hi cih pen i tel ding ka deih. Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Pasian nasep i cih pen i neihsa i neih lote ong kal hi peuhmah lo. Mihingte bel kithusiamsakin ka laisai tua nei hi leh ung kihawh in a piak nopte bel i neihte sunsun a pia nuamte in pia ahi ve. A piak nop lohte pen a neih loh teng mana tua nei hi leng maw na ung pia ding hi veng ci-in a neihte tungtawna kisim lo. I neih lohte tungah kisim, i hih nop lohte. Pawlkhat bang sum khawng si ahi ve. Sum khawng si in a sum si pen tam mahmah ahi ve. A yang a zat theih hun lai sum bangzah nei ci leng nei lo ci ahi ve. Tua hi ciangah a sih khangluite bang gen hiam cih leh zusa taisuah lian deuh cih khat om, lian pha deuh ci ni maw. Taisuah lo in a man kha hi leh bel lian tuan lo ding e. Taisuah hi ciangah ka laisai tua tungah ka zusa kuah ka taisuah pen gol mahmah hi, a gol penpen taisuah kha ngei cia a hi lo thei thei lam a ei pen kitan hi ve. Ei lei maw kitan, kitan ci mai ni. Tua hi ciangah tunin Topan bang deih hiam cih leh a lo thei thei thute tawh kampau lap lo ding hi ci. Na neih lai loh thute khempeuh tawh thu vaihawm lo ding hi ci. Tua hi ciangah sawm a khat i cihte pen i neih nai lohte pen i ngei. Tua zah nei leng, bawng 10 nei leng, i nei lo i ciangah nei leng cih, sum tua zah nei leng cih tawh kamciam Topan deih lo hi. Tuate paulap a i neih ding Topan deih lo hi cih pen tua gen nuam ing. A thumna ah Topan bang deih hiam cih leh tuni-in ah amah ze-et ding hong deih hi. Topa ze-et theihna nam khat bek om a, tua nam khat in bang hiam cih leh sawm a khat tawh a kimin Topa kize-et thei bek hi. Lai Siangtho ah Pasian ze-et theih nading nam, ze-et theih nading a cih khat zong om lo-in ah, vantung kongkhak na hoih a kholna ci ve. Vantungah bang kikholna om hiam cih leh na hoih lo zong kikhol ci. Na hoih zong kikhol ci. Na hoih le na hoih lo luang zuahzuah in, ahi hanga Pasian in tua na hoih kholna ei hong muhsak nadingin ah sawm a khat mantaka biakinn paipih ding ci ve. Sia i khamtawng i a gengen kuaita tua i Zo siapa akpi a cih pen e, Sia Langpau, ei kiangah zong Sia Langpau khat nei veng vana. Sia Langpau in a gen pen a man hi veve hi. Sang khawng i kah teh lai i theih leh tua i theih subject siate kingai. Manglai siam khat in maw, Manglai siapa ngai ei. It mahmah hi. Manglai siam lo khat in Manglai siam lo siapa kimudah mai hi. Tua hi cianga siate a it pen, a it i cihte maw, a pilte hi mawk hi. Lai hai mahmahte in maw siate it het lo. A hianga sangsia a it mahmah, a letsong a puapua i cihte maw, a lai pil teng hi. Tua ahih ciangin a hong pua tata in, a hong tata din a hong pua hi ve aw a cih pen, a hong tata mah din a puak thei mawk hi, a tamzaw maw, zaza bel ci keng. Tua ahih ciangin tuni-in ah Pasian thupha i san theih ding pen, i san nading lampi om leh pawlpi it theihna, it theihna lampi i lungsim hong luang ahi. Thupha i tan nading la, a gam, i kinaih leh pawlpi le siate le Pasian it theih lohna lamsangah i lungsim tai hi. Amah a lulu a luang hi mai. Thupha ngah ding i hih nak leh Pasian a dingin ci pangpah cinten lel hi. Pasian a ding ci a pan leh Pasian ama ding a pang ngai ve. Tua ahih ciangin tuni-in i gen nop in ah, siampi a hih hun lai-in zong, dawi i biak lai-in zong, siampi a it tata mah cidam hi ci, siampite in zong. A itte in bang ci it hiam cih leh, siampite phuisamsak a, tuiphihsak a, dawi a kithoih ciangin salim penpen, anlim penpen, zulim penpen bek mah tawh phuisamsak se. A hiang siampi it pha lo in ah, hih bel, hih tawh hih ziau lel ning e cih zong om ahi ve. Phamawh kei e cin, a sa zong hoih ta kei leh phamawh kei cin, tua tawh a zu ahi zong, a sa ahi zongin tua dungzui a sem ahih manin ah, tua dungzui mah in thupha luang hi kici. Siampi itte in siampi thupha ngah hi kici. Lai Siangtho bek hi lo, lawki thu ah zong. Tua ahih ciangin Topa Jesu in, kei hong itte in ka nungzuite zong it ding hi, ci hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa it leh nasemte it ding Topa in deih. A thupiakte zong zuih ding Topa in deih. Tua ahih ciangin tuni-in ah sawm a khat i cih khawng i pawlpi a i khiat ding pen Pasian deih. Gentehna in en na semsem dingin, i nu i pa pia nawn lo dingin mundang ah khia leng a kikaih dia, hi thei lo. Tua ahih ciangin tuni-in kua pawlpi, kua pawlpi ahi zongin i omna pawlpi ah sawm a khat i khiak pen Topa in sawm a khat bekin hong simsak hi cih tuni-in pawlpi in ah i theih dingin ah hong gen nuam ing. Bangzah khia na hia cih Topa in hong dong lo a, mantak khia na hia cih bek Topa in hong kal hi. Halleluiah. A tamkhia penpen, man penpen hi cih Lai Siangtho ah kigen lo hi. Mantak a khia penpen, a tamkhia penpen in Topa in ciamteh hi. Na dang bang tawh kilo hi, kibang lo hi, sawm a khat pen. Tua ahih ciangin tuni-in pawlpi khat ah i om nak leh pawlpi ah khia ding a, pawlpi ah mantak a khia ding hi. A tamkhia penpen i hih leh a tamkhia penpen pente a hampha ahi ve. Nung in ah Sia Pau Lem in lai ngat zel ahi ve, tangthu tawh. America tangthu khat zong ngat ahi ve. Tua ahih ciang America tangthu khat zong ngat in zong sim khat hi. James a cihte tangthu ngat ahi ve. Kisim khat tek lel in um in, a gen leng sawt dei teh. Tua ahih ciangin tuni-in tam i khiat penpen na bel en sum tam ngah penpen i ciangin a hampha ahi ve. A hiang man penpen ding pen Topa in a deih ahi ve. Man penpen ding i neih zahzah pana. Tua hileh vantung pana na hoih khol kong hon dingin en zang ding cih mawk ahi ve. Vantung pan maw, na hoih le na hoih lo kia kia hi. Kuamah deidan loin kia ci Topa Jesu in. Bang hang hiam cih leh a nungzuite in, amau zong a nungzuizui ciangin huaiham pianin, nang hong langpante tawh kibat loh theih nading, nang langpan le langpan lo kibat loh theih nadingin hong vaihawm in ci-a, hong tua cin, tua cin, ko hong tua cin, no a huate tua ci-in, Farisaite tua cin, Sadusite tua cin, a cihcih leh aman tu lai-in Topa in, Pasian in ni le kha a tanna leitung a kibang tangsak a, guah zong a kibang zusak hi. Tua ahih ciangin a kibang a zu veve lakah ei pen na hoih hong zuksak ding pen Topa in hong kamciam ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih ciangin tuni-in ah ei pen na hoih Topa in hong piak ding kamciam pen sawm a khat tawh mantak a biakinn pua a Topa i zet leh na hoih Topa in hong pia ding hi bek hi. Tua lo in zong pia thei mah e. A hiang hih a tuam a, a gen ahi lo, hih sawm a khat tawh kisai in ah tuni-in ah tua teng Ken hong gen hi, i genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na hoih i deih leh sawm ah khat tawh Pasian zet ding. Pawlpi khawng kal kal lo ding. A ngah ding khawng, a zek ding khawng en le hang pawlkhatte'n a laisai cia i lungsim om. Ahi zongin thupha i cih pen pawlkhatte'n tu le tung a, a tung tawm pah. Pawlkhatte bang tuahsia in a tuah cih man ahi ve ci pah. Pasian in tua bang hih pah lo leuleu hi. Tua mah bangah thupha zong maw ngak kul hi. Ngak kul hi. Joseph in kum bangzah ngak a hia, kumpi a sep nadingin a mangmat zawh kum 19 cianga kumpi suak pan ahi. Kum 13 sung thong in le sila in a om hi. Kum 13 sung. Thong sung nangawnah bangci, thonginn mial sungah kum 3 omin, amah a huh pa, a huh ai lo, a thongkiatpih pa kiangah zong, an pia pa kiangah zong, thu hoih hong piang ahih manin hong mangngilh ken a cih. A zingteh a ni thum ni-in suakta in thu hoih piangin mangngilh lailai ve. Mangngilh in ah a yang Topa'n a ni a cin cianga mangngilh hangin ah kumpi a suah ding, kumpipa i mang a khiatsak ding hun ciangah phawksak lek ahi ve. Tua hi ciang tunin na hoih sem a, pawlpi a dingin, Pasian a dingin, mi a ding na hoih sem a, khangto na sak kisak nai kei leh zong Topa'n hong ngaksak cih phawk ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Tui a i hih pen tua i ngah pah leh sawt kikhom lo ahi ve. Nungin zong Sia Pau le a khat om e. Sen gamah gua a deih mahmah gua nam khat om e. Khauh mahmah, sau mahmah, to mahmah khat om. Tua gua pen, te pen a kisuan ciangin kum 5 sung, kum 4 sung sel lo ci. A si hi lo. Tua kum 4 sung pen a zung pai suksuk, pai suksuk in, kum 4 zung a pai khit teh a kum 5-na a dawnah paito pan ci. Halleluiah. Topa'n zung khat i ang deih hi vaw eite. Halleluiah. Tua zung pai suksuk ahih manin tua kum 4 sung zung a pai khit teh tua gua peuhmah pen nisa le zong si lo ci ve. Nisa le zong si vet lo. Guah zu ta kei le zong sel veve hi ta. Tua manin tua gua in man nei penpen hi kici. Leitungah a khanto mahmah theikung ahi ve. Theithek i cihte. Africa gamah kum 400 val pha ding hi ci a ki-upmawh pen a zung a et vua leh pi 400 val thuksuk ta ci. Halleluiah. Halleluiah. Tunin maw, eite in ah khat peuhpeuh i sep ciangin thaman kideih pahpah a, tangtung pahpah leh ki-ut hi. Ken sawma khat manman pia ing a, mite sang pia zaw ing a, dam lo zaw a koici ka hia ci-in kikhasia thei baih hi. Khasiat ding hi pah lo hi. Topa in hong kholsak hi. Na hoih sep peuhmah maw, mi tung pan lam en leng lungkiat ding hi mah ahi. A iang Pasian in hong kholsak hi cih na theih leh vantunga na hoih kholna ah aman hong kholsak ahih cianga hong khiat tak cianga a met a pung tawh hong khia ding hi mawk ahi ve. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Man penpen le lo. Topa it penpen le lo. Mi in hong mawhsak zongin Topa in hong mawhsak kei peuh leh a lian pen ah hong koih nop manin Topa in hong ciaptehsak hi mawk hi. Joseph pen mang hoih manin ah a gengen le a sanggam 10, a sanggam 10-te in mang hoih manpa en ve ni e ci-in dum sungah khia in zuak ahi ve. Egypt gam mah kizuakin Potiphar i nasem a hong om ci ni. A tomin gen leng, tua zawh kum 30 ciangin a sanggam 10-te an tawi-in a pai leh a mai-ah kun nuam het lo a, a thah uh a zuak pen a lawmpa kumpi ah na om ta ahi ve. A kikal bangzah sau, kum 13 sau ahi ve. Tua tak cianga a lut phei leh Joseph pen amah kumpi ahih manin a mel zong kumpi mel hi ta. A dangte pen nasem tuucing ahih cianga a mel kikhel lo. Puam phengphang ngen. Khut khawng bil bengbang ngen maw. Reuben te pawl, a upite pawl. Joseph in a muh ciangin, "Oh, yate ka u hi," cih tel pah. Bang hang, kikhel ngei lopi. A mel la kikhel lo, a puansilh la kikhel lo, hoih tuam cih la nei tuan lo, tuucing mel mah puapua lai. A naupa uh, a zuakpa uh, bangci, kumpi suak ahih cianga thei nawn kiuhkeuh lo. Thei nawn kiuhkeuh lo. A sanggam sawmte in, lawmpa pai phei, a sanggamte pai phei, a sawm vua. Lawmpa, "No Khanaan pan a paite thukante hi uh teh," a cih teh, khukdin pah lian, "Topa, thukante hi lo hi uh." A sawm vua, a mai-ah khukdin. Tuma kum 19 a a mang a gen pen tung ta. Tua ahih ciangin tuni-in ah ka gen nopna, a sanggamte a mawhsak zong kai kei a, a Joseph zong a phat nuam kai tuan kei hi. Pawlpi ah maw, Pasian ading maw, mantakah a nungtate maw, tua lawhcing pah i kisak kei leh zong khasiat ding hi lo hi. Topa lam nga ding hi hang. Halleluiah. Pasian lam nga ding hi hang. Aaron, Topa in hopih. Aaron, hawi, na ciangkhut lawn in a cih leh, a ciangkhut a lot leh gul suak. Tai pah zeza hi. Ei zong i ciangkhut lawn a gul suak leh lau lo kuamah om lo ding hi ven. La hilh khol lo ahih ciang tai pah lian. Aaron hi lo hi. A mei pan man in ci. Halleluiah. Halleluiah. Aaron ci leuleu. Hiah om ing Topa. Na ciangkhut a mei pan man in ci. Vanlam ngatin sawl leuleu. Aaron, hawi, hiah om ing Topa. Na ciangkhut vanlam ngatin. Vanlam a ngat leh sel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin maw Topan i khut sungah na hoih hong piak pen leiden nadingin Topan hong zatsak lo hi. Hong deihsak lo lai hi. Vanlam nga a, Topa mitsuan a i kalsuan nak leh na cihtakna, Topa na zetna pen tangtung lo pelmawh ding hi. Nang innkuan sungah na nuntak tangtung ding hi. Mite in hong tangtungsak kei zong Topan tangtungsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni-in ute naute, i masuan in Jesu bek hi. I masuan in Topa bek hi. I cihtakna ding zong Topa tung hi. Mite in tua ci ei, tua ci ei hong ci zongin, nang le Topa na kizopna na cihtak lak leh Topa in nang hong ompih ding hi. Topa in nang hong kithuahpih ding hi. Topa in nang kithuahpih peuh leh maw, na langah kuamah pang zo lo hi. A kisal lala zongin, gillawt liangah a kisal zongin Topa in na sem. Tua ahih manin tuni-in ute naute i vekin Topa adingin masuan in Topa lam maingat ding hi hang. Aaron in a ciangkhut lei a pai ciang gul suak a, amah nangawn lau hi. Ahi zongin lamto ahih manin vanlam a dawnto leh almond sel in, gum in, paak in, gah hi ci lai ve. Zan khat thu a, tua teng suak hi. Tua ahih manin tuni-in ute, eite in Pasian tate i hi hi. Leitung tate hi lo i ve. Kha tate i hih manin Pasian ading le pawlpi adingin citaka i nuntak dingin mi en loin, sawm a kha khiatte zong, a zekte en loin, a zangte en loin, a zangte hoih piaktak lo ding hi. A zangte zong thalawhtakin ngaihsun lehang, i mit in en leng zong a zangte kitansa lo ding hi. Ahi zongin mihing picing, kha ah picing, taksa ah picing i cihte bangte hiam cih leh, A gina lo a khoi, a ginasakte mi picing kici hi. Halleluiah. Sia gina lo khawng kem a gina na suahsak uh pen a sia gina a hampha hi loin pawlpi a hampha hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi kepsia om hi ci-in ah nunglam in zong vaiba kisuahsuah hi. Pawlpi in a kepsia zong om, sia in a kep pawlpi zong om cih bangin vaiba kisuah hi. Kikona ahi zongin ken phamawh sa lo. Ei pen a picing i hih ding thupi ahi ve. Mi picingte in maw, na khempeuh ne thei hi. Mi cidamte in na khempeuh ne thei hi. Tua ahih ciangin tuni-in ah a hoih a na i nek theih laiteng mi picing kici hi. America tangthu ah a min mangngilh ing. Khangnote in vai na zong leu cin. Mi nih tangthu kilim ciapteh mahmah hi ci. A nih in khualzin uh a, vanleng tuangin mun khatah train seat in tu hi ci. Tua lai-ah nai 10 sung ngak hi ci. Nai 10 a lut ding ciangin vanleng airline te in ah, customer ahi u le naute aw, i vanleng sungah a kisia khat om ahih manin ah hong puahpha ding ka hih manun nai bangzah a khat lungduai takin na ngak un, ci hi kici. Tua a kicih tak ciangin a lawmpa khat pai phei pahin vanleng saite kiangah, bangzah ta a gina lo nei uh a, hih lai-ah nai 10 hong ngaksak in tun len ding ciangah tua thei pan dingdeng. Hih zah nong hoih uh pen ka vanleng sap la hong pia inla, hong pia kik inla, ka hun bei khat nai khat ka thaman hong pia in, ci-in kitom phei in hang ziahziah hi ci. Tampi tak ngaihsut ciangin, hi mah ei ci-in, customer tampite in, ko zong tua ci-in, ci-in lum ziahziah in, a kim khat in a vanleng sap le a thaman ngen hi ci. Tuate khit ciangin khat hong pai phei a, khat pa in ah, airline te aw, vanleng a len khit ciang a kisia ding mukhol na hih manun lungdam mahmah ing ci hi. Vanleng a kisia mukhol kei le ung, leng le ung, vanlai pan kiding ka hih manun ka vekin a si ding ka hi uh hi. Tua ahih manin tu-a na muhkhol uh thu pen ka lungdam lua hi, ci hi. Tua ahih manin ah hih mi nih tangthu kigen a, khat pa pen heh a, khat pa in ah lungdam ko hi. Muhna kibang lo hi. Topa'n muhna a hoih hong piak ding pen kisam hi. Tua ahih ciangin tuni-in ah mi picing i cih lungsim i neih nadingin Topa'n mimal kuamah ciat ei Khristiante hong deihsak hi. Topa nasep zia i cih pen a lamdang hi a, Topa panpih zia cih pen a lamdang hi. Topa adingin na hoih sem dingin mapang khawm ni ci. Tua teng gen ni, Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Nekkhawm zom nuam hi manin ah, nekkhawm tawh kisai in ah i zomto ding a, la i vekin dingto in ah, la khat sa in ah, lasak sungin ah nekkhawm hong hawmsak dingin ah, nekkhawm bel li, li in hawmsak hen la. Ya.